Malawi Today. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzolobuno ndi nkhani zathu mwa tsatane za 7 koloko koma poyamba pa nkhanizi na imitu yake. Kampani ya Salima Sugar yayambiranso ntchito zake patangotha tsiku limodzi atayitseka. Ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino yathetsa mabodi a nthambi komanso makampani aboma. Ndipo munkhani zina usiku buno amayi okwana 2300 akumapezeka ndi kansa ya khomo la chiberekero chaka chilichonse. Tindi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Akuluakulu a kampani yopanga sugar ya Salima abwerera mu ofesi atamvetsedwa ndi apolisi kuti sakuletsedwa kugwira ntchito. Mkulu wa kampani a Wester Kosam ati iwo ndi okondwa kuti kusamvana komwe kunabuka kwatha ndipo kutseka kampani kutha kupomboneza zochuluka. Iwo ati pali chiopsezo chachikulu choti mzimbe zambiri ziwonongeka kamba kakuyima kwa ntchito kumeneku. Iwo atinso kamba kakusowa kwa ndalama zakunja zapangitsanso kuti makina ogaya mzimbe adzivuta kukonzedwa kamba kuti zipangizo zokonzera zambiri zimachokera kunja. Kosam anayankhula motere chakum'mawako. Factory mini kama chegero chili ndi karimu ndi zikao 4 mills. Ndi pamene zosugwira ntchito kumakhala ndi true speed timaganzi mbiri pa tsiku. Kumazona ati kwambe kwa chaka chinocho mamira amagwentso ndawiri. Chifukwa chonena kuti kuvuta kwa forex kucha kwa ndalama zakunja kucha kwapanga fade nkhale kampani yathu. Chifukwa pafupi china chilichonse njoya kodisa chokera kunja. Supply unali yesafuna kuti amapanga supply akhale ma dollars. Ndi matezo akasowa ndi kuchoka ndo chachi dokura kubwera. Komano tinaisisa na pupa panoba mamira amene ambogwentso akhala 3 except imodzi imene yoba next week ndoti wonse 4 akakwira ntchito. Zimene zonse zimene tigaya zonse tigula ndipo tizigaya. Chifukwa panopa ndi zigayo 3 zimene zigwira ntchito pakati pano. Kana ngufuna ndika chisolo UPS ipo yamalika mene kumadzulo ano mawa 3 mills will be working. So datsemekizira alimi athu dapepese kumasufuna kwathu kumakhale ntchito kuti kampani yawo ikupitiriza kugwira ntchito. Nduna komanso akuluakulu ena aboma amene angosankhidwa kumene akuyembekezeka kulumbira ndi kuyamba ntchito yawo mawa pa October 8 chaka chino. Izi ndi malinga ndi chikalata chimene ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna yatulutsa lero chomwe asayinira ndi Maxwell Tsitsi. Mchikalatachi Atsitsi atsimikiza kuti mwambo olumbiritsa akuluakuluwa udzachitikira ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. La mulungu lapitali mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adalengeza nduna komanso akuluakulu aboma amene awasankha kumene omwe ndi kuphatikizapo Enoch Kanzingen Chihana, George Tapatula Chaponda, Joseph Mwanamveka komanso Alfred Gangata. Pakadali pano ofesi ya mtsogoleri wa dziko linoyu yathetsa mabodi a nthambi komanso makampani aboma. Bungwe la National Planning Commission lati kusowekera kwa mgwirizano pakati pa anthu ochita kafukufuku ndi anthu ogwiritsa ntchito zotsatira za kafukufukuyo ndi zomwe zimachepetsa kagwiritsidwe ntchito ka zotsatira za kafukufuku popanga ziganizo mdziko. Mkulu wogwirizira ntchito za kafukufuku komanso za chitukuko ku bungweri Andrew Jamali ndi omwe amalankhula izi lolemba pa mkumano owunikira ntchito za kafukufuku makamaka pa nkhani za umoyo mdziko muno. Brenda Khayo akuyitsatira bwino nkhaniyi. Ajamali ali anthu ambiri ochita kafukufuku amangochita kafukufuku ndi kupeza zotsatira popanda kukambirana kwenikweni ndi anthu omwe akuyenera kugwiritsa ntchito kafukufukuyo kuti awapindulire. Iwo anati zambiri za kafukufuku zimangokhala kuti anthu achita kafukufuku ndi kubweretsa zotsatira koma usawunikira kuti anthu achite bwanji pa zotsatirazo. Kuperewera kwa mgwirizano okhazikika ngati kumene kuku
kuli ndi vuto limodzi lalikulu ndilonena kuti kafukufuku uja ngati safikira 1 anthu amene akuyeneka akachitepo kanthu pa zimene zapezeka zija, 2 kuwatsimikizira ndondomeko yamene angachitire zimene tikuwauza zija, ndiye kuti zinthu zimene tifuna kuti zichitike zija sizitani kodi sizichitika mwachidziwikire, olo zichitika koma mofoka chifukwa chonoti anthu aja sanathe kuyang'anidwa mwakuthekera kwawo kokuti angathe kupanga zimene kafukufuku kakunena. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi a Samson Sajidu anati pofuna kuchepetsa kuperewerako ndikofunika kulimbikitsa anthu, mabungwe ndi magulu okhudzidwa pa zakafukufuku ndi kupanga malamulo kuti azigwira ntchito limodzi. Sajidu anati ntchito yofuna kuchepetsa kuperewerako ili kale mkati ndi thandizo lochokera ku bungwe la Sub-Sahara Africa Consortium. Zimapezeka kuti zinthu zija tazilemba mu science zima mawu amene tagwisa ntchito ndoti mwina anzathu sangamvese bwinobwino, ndi chifukwa yake tikukumana chonchi ndi ogwisa ntchito makamakaso aboma kuti tithandizani kuti kodi tikapanga kafukufuku ndi zinthu zija tazilemba mu science yo tingayithandauzire bwanji kuti zikhale zikugwisidwa ntchito ndi aboma ndi anzathu amene tikuwathandiza kwina kulikonse. Sub-Sahara Consortium ndi bungwe la sukulu ya ukachenjede zosiyanasiyana mu Africa ndipo limalimbikitsa kupanga chiganizo ndi malamulo pogwiritsa ntchito zotsatira zakafukufuku. Bungwe la European Union EU latilipitiliza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zokhudza internet ndi makina amakono ofalitsa nkhani m'dziko muno. Bungweli lanena izi pachiwiri pa mkumano umene bungwe la Makra linachititsa pa nkhani zokhudza njira zamakono zoperekera mauthenga. Wezi Gausi ali ndi ripoti koma akuwerenga madzulo ano ndi Brenda Kayo. Mkumano omwe wakhozedwa ndi bungwe la Makra pamodzi ndi International Telecommunication Union abweretsa pamodzi nthumwi zochokera mboma, mabungwe oti aboma ndi ena ambiri kuti akambirane nkhani zokhudza tekinoloji. Alusage ati njira zamakono ndi zimodzi zomwe zingathandizire kukweza chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Makra, Edward Kauka, ati ntchitoyi ikulingana ndi zolinga za bungwe la Makra pofuna kupititsa patsogolo njira zamakono. Thandizo lina longa ili laperekedwanso ku maofesi a zaumoyo ku Blantyre komanso ku Lilongwe ndipo zonse zakwana 191 million kwacha. Kuchokera ku bureau yathu ya mzozo nayo Feston Malekezo. Malinga ndi akamanga thandizoli ndi mbali ya ntchito imene akugwira yotchedwa Saving Lives and Livelihoods Project maboma atatu a Lilongwe, Blantyre komanso Mzimba. Iwo anati maboma atatuwa anasankhidwa akamba kuti anavutika kwambiri ndi nthenda ya COVID-19 komanso kuti ena amasalira pa nkhani yopereka katemera kwa anthu. Tinaona magaps amene ali mu district mwathu muno kuti pali madera ena amene anthu satha kupeza thandizo kuma facilities omwe ali. For example, kuchoka ena manyumba mwawo kuti akafike ku facility amatha kuyenda mtunda utali kuti akalandire thandizo. With the outreach clinics amene tikupanga mu district munomu timaonetsetsa kuti tizikafikira anthu kumadera kwawo komwe akukhala kuti asamathenso kukhala ndi nthawi olo busy yonena kuti iwo achoke kwawo kupita ku chipatala. Polandira thandizoli, mmodzi wa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo ya kumpoto kwa boma la Mzimba, Alavu Mokawai, ati iwo aonesesa kuti katunduyi wafikira madera amene ali ovuta kufikirika. Katundu uyu tingonena kuti wabwera chifukwa cha project imene ifeyo ngati aboma ndi anzathu amlefu tikupanga ku boma lino. Ndi project iyo ndiyoti imapangidwa kale mmalo ovuta kufikiridwa hadi to reach areas. Chimene chikutanthauza kuti katundu uyu sikuti sakukhala mtawuni koma ayenera apite ku madera amenewo kuti akathandizira anthu amene amakhala ovutika kupeza thandizo la chipatala. Bungwe la amlefu lapereka thandizoli kupyolera ku bungwe la Africa CDC mothandizidwa ndi Mastercard Foundation. Mukuonera nkhani mwa tsatane madzulo wanu kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zambiri koma posachedwa apa. John of God Services chapeza ndalama pafupifupi 1 billion kwacha zothandizira amayi oyembekezera omwe akukumana ndi mavuto
amu ubongo, ntchito yomwe ichitike kwa zaka zinayi ku maboma alilongwe ndi mzimba. Ntchitoyi ikutukulanso amayi omwe ndi okwana 500 omwe athandizike pa vuto la mu ubongo kuti adzima paokha pachuma ndi kuthandiza kukweza dziko lino. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira akuitsatira bwino nkhaniyi. Mmodzi mwa akuluakulu a St John of God Hospital Services a Christopher Muhone anati kudzera mu projekiti amayi oyembekezera athandizidwa mwaulere ndi thandizo la mankhwala komanso mavuto okhudza mu ubongo ku chipatala cha Mzuzu Urban ndi zipatala zina zing'onozing'ono zokwana zisanu ndi zitatu kumpoto boma la mzimba komanso zipatala zina ku Lilongwe. Muhone anayankhula izi pomwe amakumana ndi mamembala a komiti yayikulu ya paboma kumpoto boma la mzimba kuwafotokozera za mmene projekiti iyendere. Iwo anena kuti a St John of God adachita kafukufuku yomwe adapeza kuti mzipatala zambiri mdziko muno zimangopereka thandizo kwa amayi oyembekezera lokhudza matupi awo koma osati zokhudza kaganizidwe kabwino. Azimai akakhala akupita kuchipatala kachitwa cha mimba imapezeka kuti timapanga focus kwambiri pa kodi thupi la mzimayi kuyenda bwanji koma maganizidwe nthawi zambiri akhala ma areas amene takati kuwayiwala kwambiri. Ndi project iyi ikubwera kuti tithandizire azimayi kuti maganizidwe awo akhala ndi mimba akhalenso osamalidwa bwinobwino. Mkulu wona zachisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la mzimba Alingson Ng'ambi anati ndi wokhutira ndi projekiti yomwe akuti ithetse kusalana kumene amayi oyembekezera amakumana nako makamaka akapafuna kupeza thandizo la zaumoyo lokhudza kaganizidwe kabwino ku zipatala zomwe zimapereka thandizoli. Ang'ambi analonjeza kuti komiti yayikulu ya boma kumpoto boma la mzimba ithandiza kuti projekiti iyende bwino ndi kufikira anthu oyenera. Ifeyo ngati unduna ntchito imene itithandiza kwambiri chifukwa cha mwina kuperewera kumene tinali nako pothandiza azimayi ndi ana. So a St John of God ndi ifeyo ndikuona kuti atigwira pamkono kuti tikwanirise pamene timaperewera. Projekiti iyi yomwe ikuwunikira za mmene amayi azithandizidwira akapita ku chipatala popeza mankhwala komanso thandizo la vuto